Kalbubuuk eō, kobrak būruō, kabuñ eō, kōn aṃ aelep ṃōk. Kalbubuuk eō, kobrak būruō, kabuñ eō, kōn aṃ aelep ṃōk. Kalbubuuk eō, kalbubuuk eō, kobrak būruō, kabuñ eō, kōn aṃ aelep ṃōk. Aelep ṃōk ej itok jān kwe. Aelep ṃōk ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aelep ṃōk ej itok jān kwe. Aelep ṃōk ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Aet Irooj, aelep ṃōk ej jān kwe Irooj. Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, wōr ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō wa aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej wōr laḷ, kijeñjake, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, wōr ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aṃ kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō wa aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej wōr laḷ, kijeñjake, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, wōr ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aṃ kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō wa aṃ aiboojoj, ekwōjarjar. Jino aṃ invite Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Kijeek ej wōt laḷ. Aet, kijeek ej wōtlọk kōn kajoor eo an. Jino aṃ kwaḷọk aṃ yokwe. Kijeek ej wōt laḷ. O, kijeek ej wōt laḷ. Kijeñjake, Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōt laḷ. Kijeek ej wōt laḷ. Kijeñjake, Jetōb Kwōjarjar. Leḷọk utiej im leddik in. Ej pād lowaan ṃwiin ñan an uñūr būruōm. Jino aṃ kōṇaik eok ippān Jetōb Kwōjarjar. O Jisōs. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. Ilo jota in rainin. I exalt thee. O Jisōs. O Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Aet, epād ijin. Epād ijin. Jetōb Kwōjarjar, kwōpād ijin. Jesus. Aet, Jesus. Pād ippān armej rein aṃ. Obrak būrueir kōn lañlōñ. Obrak būrueir kōn kajoor eo aṃ. O, kōṃṃan bwe kōmin kwaḷọk aṃ iọkwe. Ej jaje jete ear kobatok, ewōr jete ear kobatok im ej aikuj jar. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnōm. A ewōr ro kwōkōṇaan bwe kōjro en jar kake er. Ewōr ro nukūr ro kwōkōṇaan bwe kōjro en jar kake ilo jota in rainin. Kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Anij ej Anij in kemour. O Jisōs. Ewōr rikaki, kōrā in rikaki rej pojak in likūt peier ioom. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God, God. Hallelujah. Bwe kōj naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep rein rej pād ilo nañinmej, rein im rej pād ilo hospital kein, im aolep rein im raar kobatok. Ḷak naaj kile minister in jemed bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj jar kōn nañinmej. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kotak aolep rein nukūm ṃōttam, nejiṃ, jibūm. Irooj Anij, kōmij jar kōn kemour eo aṃ ioon kajjojo family kein rūttoun in. Ro rej pād ilo hospital ko, Irooj Jisōs, ro rej pād ilo kapijuknen. Irooj, kōmij jar kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj, kwōj ba kōn depdepet ko 39, im kōn bōtōktōkin lamb eo ear tọọrḷọk ruo taujin eok remootḷọk. Kōmij kobatok āinwōt juon family, Irooj, im errā ippān doon. Kwōj ba ijo juon ak ruo ak jilu ej pād ie, kwōj ba kwōj pād ioḷapam, Irooj Anij. Im kōmij errā ippān doon, Irooj, āinwōt juon church ilo jọteen in rainin. Kemour barāinwōt ro raar wōnṃaantak, Irooj, continue, continue kemour aṃ ioon kajjojo, Irooj. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ak ṃokta jān ad naaj jar kōn aolep men in aikuj, ij tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki rein jined im jemed, Pastor Tyson im Pastor Pete, im aolep rikaki rein me rej jerbal ippāerro. So inaaj jar kōn erro bwe Anij en jipañ erro ilo aolep ṃakūtkūt kein erro ej kōṃṃani im ta kein me erro ej kōṃṃani. Jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Kōmij jar im lewōj rikaki rein jinōm im jemām, Pastor Tyson im Pastor Pete, ilo aerro travel, Irooj. Im aolep rikaki rein rej jerbal ippāerro, Anij Jema ilañ, ij jar kōn favor eo aṃ bwe en itok ioer, Irooj Jema ilañ, ij jar im lewōj aolepen family kein aer, Irooj Jema ilañ, ij jar kōn ajri rein nejierro kab jibwierro, Irooj Jema ilañ, ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Kōttoḷọk nañinmej jān erro, Irooj Jema ilañ, ilo aerro naaj travel ñan Marshall Island, Irooj Jema ilañ, ij jar im lewōj trip kein aerro, Irooj. Kōttoḷọk jorrāān jān erro, Irooj Jema ilañ. Ta eo tepil ej kajjioñ in kōṃṃane, ij jar im kọọle aolep nana ko an tepil ilo an naaj atin itok bwe en kọkkure erro, Irooj. Ij kọọle men otemjej ilo etan Jisōs. Jar im lewōj rikaki rein jinōm im jemām bar juon alen ilo aerro naaj ṃakūtkūt, Irooj Jema ilañ, ilo aerro pād ilo Maui, Irooj. Im aolepen rikaki rein rej pād ippāerro, Irooj Jema ilañ. Kōmij jar kōn kake eo aṃ ilo aolep men otemjej āindein, ij jar ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Ekwe jouj naaj jibwe pein doon ilo ad itok bwe jen jar kōn doon, kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im barāinwōt ṇe ilo tuan bwe ej maroñ ta men in aikuj eo an. Jouj jar kōn doon. Hallelujah. Kwe jouj jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn armej in ilo tuanmiiñ im in ilo tuan bwe ej maroñ, Irooj Jema ilañ, ij jar kōn aolep aikuj otemjej jān men eo edik ñan men eo eḷap. Anij, kwōj lo būruōm, kwōjeḷā jān men otemjej, kwōjeḷā jān ettoḷọk, kwōjeḷā ta ko kōmij aikuji ilo būruōm. Anij, ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn kake ilo men otemjej armej in ilo tuanmiiñ im in ilo tuan bwe ej maroñ barāinwōt, Irooj Jema ilañ, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioom. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōṃṃan bwe kōmin ri jeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ij jar im ba koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Ak jouj jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ñe ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Okay, jenaaj itok ñan ad karuwainene doon ilo jọteen in rainin. Im ñe kwe in im ej kab first time, ej kab juon katten aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Iḷak reito reita kōn wōt ejja kōjeañ wōt in. Ak jenaaj kōṃṃane karuwainene eo an eklejia in im ej makmake wōt. Ilo ad naaj bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colin. Im kobaḷọk wōt ippān rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete. Ñan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family ṇe ami kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo rainin. Koṃ ar likūt iien ko ami reṃṃan im kāālōt bwe koṃwin itok im roñjake juon message eo im Anij ej pojak in kōjerbal karejeran bwe en encourage kōjeañ ilo jọteen in rainin. Amen. Okay, bar juon alen kaṃṃoolol ñan aolep. Jenaaj lale announcement kein. Ijo jej jake mour ippān armej, kajoor, im wōn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Iọkwe baaṃle, King's Kids is having an upcoming event on October 31st called Allowance, and we would really appreciate it if you helped out by donating some prizes and candies. And if you are willing to, please drop it off at the Next Step table. Thank you and God bless. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Aolep ren ba Ṃande. Ilju ej Labor Day. Im kobabaḷọk wōt ilo kōjjeḷā eo, kōjjeḷā kein. Eklejia in ej kōṃṃane juon aer Labor Day ippān aolep. Im aolep family rej ruwainene ñan ilju. Elōñ ikkure ko renaaj kōṃṃani. Jab men in wōt ak renaaj ewōr ṃōñā. Im ewōr field day āinwōt aer kar roñ ippān ri tōl rein an Springdale. Ke enaaj wōr ikkure ko renaaj kōṃṃani ilju. Barāinwōt renaaj barbecue jān abaj, all day meal. Kwōnaaj ṃōñā jān jibboñ ñan boñ. Amen. Ewōr barbecue bao, barbecue rib, pork chop. Ejiṃwe ke menu eo ṇe? Amen. Ekwe aolep baaṃle koṃ ruwainene ñan ippān eo ilju. Holiday ilju. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine? Ekwe ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Jon 3:16. Ijeḷā aolep meḷeḷe eoon in. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riiti ilo arro itok bwe kōjro en katōk juon ine eo me kōjro ej tōmak Anij kake. Kōn elōñ men ko kōjro ej tōmak Anij kake. Amen. Jon 3:16 ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ ear letok Nejin eo ej make wōt. Bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako ak en mour indeeo. Amen. Anij ear jilkintok Nejin ñan laḷ āinwōt juon ine ñan kwe kab ña bwe kōjro en bōk lọmọọr. Amen. Ej juon ine eo me elukkuun jeja. Nejin eo ej make wōt, ear letok ñan kwe bwe en eñtaan ioon debwāāl kōn kwe im ña. Eñin ej ine eo Anij ear katōk ñan laḷ in bwe kōjro en bōk lọmọọr. Im rainin kōjro ej pojak intin ekkat ine, kōjro ej katōk juon ine eo me kōjro tōmak Anij kake. Kōn elōñ men ko kōjro tōmak Anij kake. Amen. Im ñe kwō pojak in leḷọk, kwō pojak in ekkat ine, kwō lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeje envelope kein. Tōmak kōn juon ine eo me kwō tōmak kake, kwō tōmak Anij kake. Hallelujah. Ekwe jej jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok bar juon alen ilo am itok bwe kōmin kautiej eok kōn ine in me kōmij tōmak eok kake. Bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ta ko kōmij tōmak kaki kōm naaj jeraaṃṃan. Ewōr men ko kōmij tōmak kaki ilo am itok im ekkat ine ilo rainin. Jar Irooj im lewōj aolep rein im rej ekkat ilo jọteen in rainin bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan ine kein im rein im rej kōṇaan, barāinwōt rein im rej online Irooj Jema ilañ im rej leḷọk ilo online. Kwōn kōjeraaṃṃan er barāinwōt kōn ine in me rej tōmak eok kake. Irooj, bar juon alen ña ij jar im lewōj kajjojo family im rej ekkat ilo jọteen in bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Ekwe jouj jen leḷọk. Hallelujah. Iọkwe jota ñan aolep. Ewōr jete pojak in leḷọk en ba amen. Ekwe, ilo arro kōpooj wōt būruorro ñan arro leḷọk. Ña ij riit wōt ñan kōjeañ juon bok eo me makijkij ad wōj kakeememej doon kake ilo 28 jebta in bok in Duteronomi. Ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj in kōjparok kien ko an otemjej ej liwōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Amen. Leḷọk wōt, ej ba koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. Kiiō ijin kōjro ej loe, ilo kien in ej pokake. Aolep ren ba pokake. Baibōḷ ej ba pokake eṃṃan jān katok. Ñe kōjro naaj pokake Anij im honor e kōn jeraaṃṃan eo ej letok ñan kōjro, kōjenolọk ijo an ṃoktata. Men eo emetak tata meḷeḷein men eo jinoin tata, ak men eo eṃṃan tata. Im ijeḷā kōjro ar, bōlen elōñ ar jerbal ilo wiik in, bōlen kwaar receive jeraaṃṃan jān jabdewōt. Hey, rainin kōjro ej pojak ñan arro leḷọk im honor, kautiej Anij kōn leḷọk eo arro. Amen. Ekwe ñe kwō aikuj arro envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Kotak peiṃ ñe kwō aikuj aṃ envelope. Ro naaj leḷọk. Ñe kwō pojak, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Jar kōn men in leḷọk kein ad wōj ilo jọteen in rainin. Jen jar. Irooj, kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan aolep family kein ilo Northwest, rein rej barāinwōt tune in ilo jota in rainin. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj, kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am pokake. Jab mijak jabdewōt men eo kōmij loe. Kōnke aṃ kien kein ñan kaketak kōm. Kwōj ba ilo naan kein aṃ, elōñ iien kwōj mālejjoñe kōm. Ak kwōj juon Anij eo me emour. Men otemjej ilo lañ im laḷ im iuṃwin laḷ rej aṃ. Im ña ij jar Irooj, letok ñan kōm peran kajoor laḷ eo Irooj Anij ilo am kōjenolọk ijo aṃ ṃoktata. Ṃool kōn jikin jerbal kein aṃ. Ṃool kōnke kōm ar jab loi men kein ilo aelōñ ko am. Ak aṃ kalliṃur kein ioon epepen im ioon epepen. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj maroñ ke jutak ippān doon ilo arro kautiej. Im ijo kwōj pād ie kōpeḷḷọk būruōṃ. Meḷọkḷọk men otemjej. Hallelujah. Leḷọk nōbar eo eṃṃantata. Bar juon ippān doon, ijo kwōj pād ie. Kōṃṃan bwe men in nōbar eo aṃ en tōpar tūroon eo an ilo jọteen in rainin. Surrender iṃaan mejān. Kōttāik kōjro, kōttāik būruōdro. Aet, kwaḷọk aṃ kake ilo jọteen in. Kepaak eok Irooj. Jeḷā kwe. Aolepen aō. Jesus. Aolepen aō mour ij lewōj, letok ñan eō. Inaaj jeḷā and will pay. Bar juon ippān doon. Ejjeḷọk men kōmij bar aikuji Irooj, ijellọkin kwe. Letok ñan eō. Kōmij aikuj mour jān kwe Irooj. Come breathe in me, come breathe in all my life, take over. Kwe eo kwōn take over, Irooj. Come live in me, and I will rise on eagle. Come breathe in me. All my life, Jesus, kwe eo itok mour ilo ña. Come in me. All my life, on eagle wing. Ña Irooj, aet. Jen lōñ ñan ṃaan, kotak ainikien nōbar. Baibōḷ ej ba Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ilo Jetōb ren kabuñ ilo Jetōb im ilo ṃool. Ekōṇaan bwe ro āinwōt e ren kabuñ ñan e. Aet, leḷọk nōbar eo eṃṃantata. Kōmij aikuj eok Irooj. Kōmij aikuj eok Irooj. Hallelujah. Irooj. Hallelujah. Jen lōñ ñan ṃaan, leḷọk nōbar. Ij bukwelōlō. Ij lo aō kajo ilo būruō. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Wōnṃaanḷọk aṃ Bar juon ippān doon. Aet, leḷọk aolepen aṃ ñan e ilo jota in. Lewōj eok. Lewōj aolepen aō. Lord, I surrender. Āliktata ippān doon. Hallelujah. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Oh, sharababa. Hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Aṃ iien in, Jetōb Kwōjarjar. Nōbar eok Irooj Jisōs. We need you, Holy Spirit. Kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. I surrender. Yes. Kwe wōt kōmij aikuj ilo jota in. Hallelujah. Hallelujah. Ilo arro jutak wōt ikōṇaan bwe kōjro en elōkḷọk Baibōḷ ko arro ñan bok in 1 Tessalonika, 2 jebta, 1 ñan 16 eoon. 1 ñan 16 eoon. 1 Tessalonika, 2 jebta, 1 ñan 16 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. All right. 1 Tessalonika, 2 jebta, 1 ñan 16 eoon. Hallelujah. Jouj jen riit ippān doon ilo arro kaḷap ainikierro im riit jān naan kein an Anij ilo jota in. Jouj jen riit kiiō. Ej ba, ro jeiṃ im jatūṃ, koṃ kanooj in jeḷā bwe am kar lowaj koṃ ear jab jej tokjān. Barāinwōt koṃ jeḷā kōn wāween aer kar keeñtaan kōm, kọkkure kōm ilo Pilipai. Ṃokta jān am kar iwōj ñan ippemi Tessalonika, ijoke ad Anij ear kaperan kōm bwe kōmin kwaḷọk ñan koṃ naan eo eṃṃan eo ej itok jān e. Meñe ear ḷap juṃae bwe katak eo kōmij lewōj ñan koṃ ejjab itok jān bōd im ḷōmṇak ettoon. Barāinwōt ejjeḷọk eṇ kōmij kajjioñ in ṃoṇe. Ak kōmij kōnono ekkar ñan ankilaan Anij, kōnke ear kamaroñ kōm im lōke kōm kōn naan eo eṃṃan. Kōmij jab kajjioñ in kaṃōṇōṇōik armej, ak kōmij kaṃōṇōṇōik Anij, eo ej mālejjoñe būruod. Koṃ kanooj in jeḷā bwe kōm ar jab iwōj ñan naan in etao im naan ko am rejjab kein kalbubu am kūbbon. Anij ej am ri kaṃool, kōm ar jab kajjioñ in bōk nōbar jān jabdewōt, jab jān koṃ, jab jān ro jet. Meñe kōm maroñ kar kamedodo koṃ āinwōt ke kōmij rijjilōk an Kraist, ak kōm ar jouj ñan koṃ āinwōt an juon jinen jouj ñan ro nejin. Kōn wōt am iọkwe koṃ, Kōm ar pojak in lewōj ejjab naan eo eṃṃan jān Anij wōt, ak barāinwōt mour ko aṃ, kōn ke koṃ jitōnbōro ippaṃ. Ro jeiṃ im jatūṃ, koṃij jab keememej wāween an kar ḷap am jerbal ippemi ke? Kōm ar jerbal raan im boñ bwe kōmin jab kapañ koṃ ilo am kwaḷọk naan eo eṃṃan jān Anij. Koṃij am ri-kaṃool im barāinwōt Anij kōn wāween am mour ibwiljimi ro rej tōmak. Am mour ear erreo im jiṃwe im ejjeḷọk ṇotaam. Koṃ jeḷā bwe kōm ar lale koṃ kajjojo āinwōt an juon jemān lale ro nejin. Kōm ar kōperan koṃ, kōm ar kaenōṃṃan koṃ, im iien otemjej kōm ar kakajoor koṃ bwe koṃwin mour ekkar ñan mour eo ej kabuñbūruon Anij, eo ej kūr koṃ ñan aelōñ eo an im ñan aiboojoj eo an. Eñin bar juon unin am kaṃṃoolol Anij iien otemjej, ke kōm ar bōkwōj ñan koṃ naan in Anij koṃ ar roñ im bōke, jab āinwōt naan ko an armej, ak āinwōt naan ko reṃool an Anij, bwe lukkuun āindein bwe Anij ej jerbal ilo koṃ ro rej tōmak. Ro jeim jatū, men ko raar waḷọk ñan koṃ ejja men ko wōt raar waḷọk ñan eklejia ko an Anij ilo Judia, ñan armej ro ijo im rej an Kraist Jisōs. Armej ro ami raar keeñtaan koṃ kōn ejja eñtaan ko wōt ri-Ju ro raar keeñtaan, raar ṃan Irooj Jisōs im ri-kanaan ro, im ebarāinwōt keeñtaan koṃ. Eḷap wōt aer kabūroṃōj Anij, eḷap wōt aer juṃae armej otemjej. Raar kajjioñ in kabōjrak kōm jān am kwaḷọk ñan ro ri-aelōñ naan eo ej bōktok lọmọọr ñan er. Eñin bōd eo aer eḷaptata im rej kōṃṃane iien otemjej. Innām kiiō ilowaan Anij ebuñ ioer. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ kōjerbale ñan āinwōt juon karijeraṃ. Ear jab jidik bwe kōmin kobatok. Ak koṃṃool kōn aṃ plan e men otemjej. Kapit karijeraṃ Irooj ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein, rein rej tune in. Kōṃṃan bwe kōmin jab roñjake wōt Irooj, ak seal ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar aṃ iien in ilo etan Jisōs, koṃṃool. Aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Jouj maroñ in leḷọk bwijbwijin kabbokbok. Hallelujah. Barāinwōt aolep ro me raar bōk kuṇaer ilo rainin. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan er. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kile rikaki ro ad, founder an eklejia in, Doctor Marocco, Pastor Colin. Kobaḷọk ippān president adwōj, Pastor Jajim Shannon, im family in aer, im barāinwōt laḷtak ñan rikaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, kōn tōl in eṃṃan, ñan kaṃṃoolol er. Bwe ñan kar jab erro innām jeban kar pād ijin jerbal ñan Irooj. Ij kaṃṃoolol Anij kōn hard work im labor ko aerro. Ikōṇaan bar kile Pastor Yoji im Minister Tata. Jerbal in ijin, aolep rikaki rein, ikōṇaan bar kile er, ri tōl rein, im rikaki rein an Northwest, rikaki Tino men, rikaki Almi, ñe ej jab pād ijin, ajri rein nejiṃro, ikōṇaan bar kaṃṃoolol er kōn jerbal in. Im barāinwōt ri tōl rein kōmro jerbal ippāer ilo Rogers, kaṃṃoolol er im family kein. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj bwe epād ilo iṃōn Anij ilo jọteen in? Amen. Amen. Im ña ij itok wōt im share ta in me kōmij katak kake series kein an rikaki in jemādeañ, Doctor. Im katak nōṃba 2, ke kōmro ar pād inat, kōmro ar share naan in, katak kein me kōjeañ ekkatak. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn juon leadership eṃṃan. Im katak kein raar lukkuun jāniji mour eo aṃ. Im title in ej Ekatōṃṃan. Aolep ren ba ekatōṃṃan. Kajin pālle eṇ ej ba planted well. Kōnono kōn ine eo. Ine eo ej aikuj in ijjino ilo kōj. Aikuj in ijjino ilo mour ko ad. Bwe ekwe enaaj riiti im mour kake. Im katak nōṃba 2 in, kar katak juon, ej katak ine eṃṃan. Ak planted well. Ak iar bōktok nōṃba 2 ñan kōjeañ. Title ej Iuṃwin wōt katak ine eṃṃan. Ej kōjparok ine eo ilo kōj. Amen. Ebajjeet kōnke ñe kwōnaaj lale juon ine, ejjeḷọk rokjān ilo arro kalimjeke. Ak ilo iien eo me ri katak eo ej itok im katake, ej eddekḷọk. Ej rūttoḷọk kajjojo raan. Im ri katak eo ta eo ej kōṃṃane, ej maintain e. Ej kūtdikdiki. Ej jeb ra ko me rejjab eṃṃan, bwe en eṃṃan an emmenono. Ej fertilizer e. Im kajjojo raan ej rūttoḷọk ine. Im ine eo ij bōktok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin im Irooj ear likūt ilo būruō ej naan eo an Anij. Ebajjeet kōnke raan ko renana kein. Im jān ine eo ke Irooj katake, ta eo ej waḷọk jān ine? Ej rūttoḷọk, im ke ej rūttoḷọk, im rūttoḷọk, im rūttoḷọk, ej waḷọk leen. Im ta ri katak eo ej kōṃṃane? Eo me ear wūtdikdiki, maintain e ine in, ej harvest e, ej bōktok leen. Im Jisōs ear lo parable kein, im je parable kein, im kwaḷọk ñan ri Ju rein. Wōn rein kōjro itōn katak kake er ej ri Ju rein, ej armej ro an Anij, ear lukkuun pen awiia, lukkuun pen awiia. Jekdọọn ñe Kraist ear ḷotak ibwiljier āinwōt family. Ak kwōnaaj lale history in ri Ju rein, er eo raar liaakḷọk Kraist. Er eo raar juṃae. Im keememej bwe ewōr juon eo ri kōjdat eo kōjro ej juṃae ippān rainin. Amen. Ej juṃae kōjro. Ej tepil im jieb kaṇ renana ilo mejatoto. Jen lale naan kein an Anij ilo arro kar riiti ilo jebta in. Ej ba, barāinwōt koṃ jeḷā kōn wāween aer kar keeñtaan kōm im kọkkure kōm ilo Pilippai, ṃokta jān am kar iwōj ñan ippemi i Tessalonika, ijoke ad Anij ear kaperan kōm bwe kōmin kwaḷọk ñan koṃ naan eo eṃṃan eo ej itok jān e meñe ear ḷap juṃae. Amen. Paul ej kwaḷọk kōn ta ko raar iooni, raar keeñtaan er, raar likūt er ilo prison, raar kakōḷḷeik er, raar ṃan er, raar lukkuun eñtaan ilo aer kar kōṃṃane jerbal in. Ak wōr ro rej juṃae, ri Ju rein, armej rein rej lukkuun juṃaik er. Ejjeḷọk oktak jān kōjeañ rainin. Amen, okay? Ak kwōjeḷā men eo eṃṃan in bwebwenato in ak lōta in an Paul ñan armej rein, ej kakeememej er. Men eo eṃṃan in kōnke ejjab encourage er wōt, ak ej kwaḷọk testimony ñan er. Anij ear jipañ er ilo iien ko rej ioon men ko reppen. Kōjro ej ke ioon men ko reppen rainin? Aet. Amen. Ak kōjparok ine eo ilo kōjro. Meḷeḷein kōjparok naan eo an Anij ilo kōjro. Amen. Bwe ñe enaaj eddek, ta eo kōjro naaj loe? Āinwōt juon wōj ke, kōjro naaj lo fruit ko rennọ, kōjro naaj lo aer kowa. Amen. Ilo raan ko rej itok. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro ej maintain e. Ewi wāween arro maintain e? Kōjro ej riiti naan eo an Anij. Kōjro ej prayer meeting. Amen. Kōjro ej involve ilo ministry ko. Amen. Im men eo eaorōk tata ij lo ijin, Paul ej kōnono ñan ri Ju rein im ri tōl rein, ej kōjparok testimony eo aṃ. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba kōjparok testimony ṇe aṃ. Amen. Ebajjeet kōn ke ine eo emaroñ in bar jorrāān ilo an eddekḷọk. Kōjro ej pād ilo jikin jerbal ko, ilo market, bōlen place ko, jikin wia ko. Kōjro ej represent e wōn? Kōjro ej represent e Kraist eo ear āinwōt juon ine eo me Anij ear letok bwe en maroñ in bōktok jeraaṃṃan ñan kōjeañ. Kein karuo, jerbal ko ad. Amen. Jerbal ko ad. Kōjro ej aikuj in kōjparok jerbal ko ad. Ij kōnono kōn jerbal in an Anij. Kōṃṃan bwe tōmak eo arro en tōt. Aolep ren ba en tōt. Okran ioon bwidej eṃṃan. Amen. Eḷak tōt ke ejjeḷọk kein, ejjeḷọk juon eṇ ej kōtōpe. Ejjeḷọk juon eṇ ej tūṃwi. Eṃōj aṃ ke lo wōjke rot eṇ me rej tūṃwi, etan bar katōk ijin, bar tūṃwi, etan bar katōk ijin, bar tūṃwi, etan bar katōk ijin. Eban eṃṃan an mour. Ejjeḷọk oktak ñan armej ro an Anij rainin. Reḷak illu jidik ilo church, rej etal ñan juon eo. Im ḷōmṇak bwe renaaj lukkuun tōt okaraer ñan ijeṇ. Eban. Cannot. Ilo jerbal eo an Anij eban. Eban ḷọk wōt ñan jidik. Bwe Baibōḷ ej ba men eo kwōj share, kwōnaaj ṃadṃōde. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Eaorōk bwe kōjro en kōjparok ine eo kōjro ej likūt ilo kōjro. Amen. Eaorōk. Aolep ren ba eaorōk. Im Paul in ej kakememej armej rein ilo Tessalonika. Anij eo ear jipañe bwe en maroñ in kwaḷọk kōn naan eo. Ilo an kar pād ilo prison, ear lo men in bwilōñ ko. Ilo iien eo ear pen ñan er, raar nōbar ilo aerro kar Sailas ej nōbar, ear peḷḷọk aolep aor in prison. Amen. Jeḷā kōjro jeḷā bwebwenato in. Amen. Testimony ear waḷọk. Armej rein raar roñ, raar loe. Ak raar lo ke Paul eo ear juon ri jorrāān, ear juon ri Kristian, ak